Daniela hpunglawng, ka manawt hpung ni hpe e, byin ra ntsa de saw shaga dat ga ai law. Ta hpawk hte anhte hkap tau hkalum la ga. แล้วขอ เสียงปรบมือต้อนรับกลุ่ม ดาเนียล อีกครั้งหนึ่งด้วยครับ การแสดงชุดนี้นะครับ จะเป็นการแสดงที่ได้แสดงถึงเครื่องแต่งกายของกลุ่มคะฉิ่นทั้ง หก กลุ่มด้วยกัน ขอให้เราที่จะรับชมไปพร้อมๆ กัน และขอเสียงปรบมือให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับ Yesu dinghpring hkra shakut wa sai, n-gun shaja let, grau shakut ga, amyu sha hte mungdan, amyu sha hte htunghking, amyu sha lam yawng hta ap nawng ga, labau jaw lit, gun hpai sa ga, Wunpawng mungdan yawng hpe la nga, pawng yawng anau ni, lata tut let sha, myit maja let Jinghpaw amyu lakung a hkun mawn sumye lam rai nga ai. Htoi du let, yu saw sai jet let rawt ga. คู่แรกที่เราได้รับชมไปนะครับ เป็นชุดของชนเผ่าคะฉิ่นนะครับ Sha anhte mu maja lu nga ai gaw, Lang Waw amyu lakung a bu hpun mawn sum mali ai lam rai nga ai. และสำหรับชุดนี้นะครับ เราได้เรียกว่าชุดของกลุ่มลองวอ Sha kalang mi bai, mu maja lu nga ai gaw, Lisu amyu lakung a bu hpun mawn sum mali ai lam rai nga ai. และชุดนี้เป็นชุดของกลุ่มลีซู ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มรวมของชนเผ่าคะฉิ่น Sha kalang mi bai, jawm mu maja lu nga ai gaw, Lachik amyu lakung a bu hpun mawn sum mali ai lam rai nga ai. และสำหรับกลุ่มนี้มีชื่อว่ากลุ่มละชิก ซึ่งมีเครื่องแต่งกายที่สวยงาม ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มของชนเผ่าคะฉิ่น Sha kalang mi bai, mu lu nga ai gaw, Rawang amyu lakung a bu hpun mawn sum mali ai lam rai nga ai. และชุดนี้เป็นชุดประจำของกลุ่มระวัง ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มของชนเผ่าคะฉิ่น lam lu ga lu lam, lengma shang bai na sha i. Hta e, Jinghpaw, Lawaw, Lachik, Zaiwa, Lisu, Rawang, amyu lakung grup rawng nga ai. Sha anhte ni mu mada lu nga ai gaw, Zaiwa amyu lakung rai nga ai. Zaiwa amyu lakung a bu hpun mawn 40 ai lam hpe anhte mu lu nga ai. Ablai krum ni, Myichye wa krum, Saiwa. Jinghpaw, Lawaw, Lisu, Lachik, Rawang, Zaiwa. Daniela hpunglawk ka manawt hpung ni hpe grai chyeju kaba sai law, ta hpawk hte e anhte jawm shagrau la ga. ขอขอบคุณการแสดงชุดพิเศษจากกลุ่มเซลล์ของกลุ่มดาเนียน ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ